Up Junta, building better Africa. Apatu ndi nkhani ndithu ya chuchuchu rosa bisirananso zija mkulu yutu wabwera nayo nkhani yomveka bwino ndipo ni mfundo yabwino ndithu akuti anthu mukuyenera kusiya kugulitsa dzikopa zimene mumagulitsa zinkumati mang'ina mutaleka chifukwa zimenezi ndi ndalama zochuluka. Chikopacho mukaduladula mapisi anu mukugulitsa 100 200 koma mutati mwachisiya choncho mukhoza kugulitsa even 30,000 maka maiko akunja. Ndiye kuti pamenepo tikhozanso sagulitsa kungokonza tokha sapato zikwama ndi zinthu zina zotero. Motero akupempha boma mkuluyo kuti boma ileke kuvomereza anthu kupanga business imeneyi. Inuyo kumbali anu mukamva muli nayo bwanji, koma musana mujaje tamverani kaye kenako muikepo comment, subscribe and share for your friends and family. Ine ndimafuna ndipemphe Professor Arthur Peter Mutharika kuti mmene mwaletsera anthu tosamatumiza ma minerals osapanga process. Ndimafunanso ndipemphe kunena kuti kodi bwanji mutayika ban pa anthu ophika mang'ina azikopa, komanso muike ban pa kupanga export zikopa zosapanga process. Kumalawi kunoko pachaka so far tikupanga import leather osachepera ndalama zokwana $2 million. Konkuno locally tili ndi kuthekera kopanga process leather kuchokera ku zikopa za mbuzi, zikopa za ng'ombe, zikopa za nkhosa. Kutakhala kuti zikopa zonse zija zili m'Malawi simunaphikire mang'ina, simunazipange export osapanga process, zimene zijaze plus ma product zili ndi capacity yopanga generate forex m'Malawi yoposera $100 million. Imene ikuposa ndi ndalama mabiliyoni ankhanikhani. Kupatula pamenepopo leather industry yokha kuyambira leather wopanga process plus ma products ake zikulosera basi trade yake imaposa 100 billion, imene imaposa around 170 chakuti trillion Malawi kwacha. So fuso ngumati kodi hayi iwe ufuna dadaletse kuti tisamadye mang'ina azikopa. Fuso line ndionena kuti kodi guys matumbo sana kukwaneni, uende suna kukwaneni, mwati mwayambeso kudya ndi chikopa chomwe. Inu amene mapang'ombe, inu amene mapambuzi ena nkumabwera kumadza kodani zikopa. Kodi munafusapo kuti kodi zikopachi akapangira chani, ng'oma kapena kukapena kaphikira. Ambiri mwina amangophikira mang'ina, koma ambiri mwayo zikopa zija amaumitsa ndi kumapanga export kunja. Koma mukati muone zikopa zija sikuti sopa liso mtengo oti bwanji, mwina pa kilo mwina singapose euro 1000. Koma mudziweze kuti chikopa chomwe chija kuti achipanga process kukhala leather pa kilo zikopa zija zimadutsa euro 4000 kwacha. Ndio ganize kuti wagulitsa zikopa mwina 30 pa mtengo wa 500 euro 800 yako, ndalama yako si kuposa 30,000. Yomweyo kuti ndi leather opangidwa process pa kilo imene ndi 100 chakuti 1000 value yake. And you know mukatiso muone zikopa zoti zapangidwa process kungati leather zonse Malawi muno value yake kuti yapangidwa export ndi 100 chakuti $1 million. Ndio tumepopo khozophatikiza ma export a sugar, coffee, tea. Guys, and on top of that taganizani kuti okay Malawi muno muli leather wambirimbiri. Ndio kuti sapato, mabagi, mawaleti, malamba, maseat cover, mastrap amaochi, zipewa tikhozopanga ma products oposera 30 ongochokera ku leather eka. Anthu amene maweta ng'ombeno kupatula kumangoiona ng'ombe ngati nyama muziona kuti chikopa chija ana iwe nanjiwe ngati ndi ng'ombe zambiri ona sese kuti ana ako onse amadziwa kupanga leather. Chifukwa leather ametu kwamba sikuti it's complicated, ndi zinthu za simple zoti inuyo pakagulukano mudati mufatse ndi kuphunzira mukhozo mapanga process leather bwino ndi kukaso ndi dollars zazikulu. Ndi so it's one of the things zimene
ngati ka Ministry of Youth, ka Small Medium and Enterprises Development Institute, ka NIF, ka ndani mweni kakuona kuti koda chinyamata tingathandize bwanji for leather product anthu akhoza masoka ma handbag, mapesi chani, and create so many jobs kumala kunoko pachaka. Demand ya sapato is around 15 million pairs of shoes pachaka. Mukomesa munomo kapena musadika around here pachaka anthu amafuna sapato zokwana 365 million pairs. Locally kumala kunoko we are just able to produce locally sapato zochepera 200,000. You get amwene school shoe sapato so many products we can make. Material yake iliko nkulu. So kuti ife anthu tukuyene kuphunzira kupanga leather uja, tukuyene so kuphunzira kusunga ng'ombe zambiri, ziweto zambiri kuti zikopa zija so ineyo bwana president ndi nduna zanu ndi anthu ose kasi ndi consider leather sector. Leather for I say ineyo mama wale loli ndangodzuka. And the first thought imene nabwera mutu mwene ndionena kuti koda anthu inuyo mukudya zikopa chifukwa chani? Simukuona leather kuso ndimene lolo kuti ase iwo kulolera kuti uzipha ng'ombe uzigulisa zikopa zija more cheap. Maumoti we udeke ka utenga miezi 2 pa YouTube pacho koda leather amapanga bwanji. Guys, tikuseweresa drama. Sichili chose chimene chili chakudya. Eyetu umundi mmene walankhulira mkulu ameneyo ine langa ndifunso mmene mwamveramo inu kumbali yanu ngati mzika ya Malawi yeniyeni kapena kuti ngati mmodzi amene muli okhudzidwa chifukwa tikungokhala kuti ndiwe Malawi ndiwe munthu okhudzidwa kale ndiwe munthu oti anthu akhoza kungokuyamba kusonkherapo basi sizofunikanso kuti ukhale mavuto oonekera kuntuna wa anthu ya koma the moment you are registered as a Malawian ndiwe munthu okhudzika. Mbali yanu inuyo mukuru nayo bwanji nkhani imeneyi tilankhuleni kuma comment section kuti tithandizanepo. Junta, building better Africa.